Hello, nyob zoo os, hnub no kuv coj peb mus ua qhaub poob ko taw qaib noj ua ke na. Yog li ntawd ces los peb mus saib ua ke tias vib thi ua yog ua li cas os. Ua ntej ntawd ces los muab cov ko taw qaib no tso kuv huv coj mus hau na. Yog li ntawd cov ko taw qaib uas kuv yuav hau no ces kuv yuav hau yog ob hnab ob los ntawd na. Vim rau qhov tias hnub no ces kuv yeej tab cai hais tias kuv yuav ua kom ntau rau sawv daws noj no na yom. Ok, ces kuv yuav siv cov hnab ko taw qaib, nws yog cov CP no, nws cov ko taw qaib thiaj zoo nkauj thiab ko taw qaib thiaj loj na yom. Ces ntawm no cov khoom uas kuv yuav coj los saw ua qhaub poob na, nws muaj txuj lom, muaj qha thiab taum yom, ko taum thiab cov niag hoom laj ne yom. Ces koj khwv hais tias tseem tshuav paj tsawb na, tshuav paj tsawb thiab zaub pob, tab sis mas kuv kuj tsis tau npaj los rau no yom. Ces ua ntej ntawd ces kuv yuav siv qij thiab cov dos no na, cov dos no ces kuv yuav muab hlais hlais li no. Kuj nyob ntawm koj siv ntau siv tsawg yom, tab sis xab phob li ntawm kuv ntawd kuv kuj nyiam kom tha ma da no xwb. Ces yuav muab cov nqaij no tsuav tsuav yom, cov nqaij thiab na, thiab yuav tsum muaj cov pob txha nqaij li no coj los hau saw thiab nws thiaj qab na. Cov nqaij thiab cov pob txha no ces yuav muab coj los tsaws kom nws muag muag na yom, coj los hau kom nws muag muag. Ua ntej ntawd ces kuv yuav mus kib qej thiab kib cov dos no yom. Ok, kuj hais tias ua qhaub poob no no ces nyias kuj muaj nyias tus xuj yom, nyias kuj nyiam noj nyias ces nyias kuj nyiam muaj nyias tus xuj thiab no yom, tab sis xab phob ntawm kuv tus xuj ces kuv ua li no na yom. Ok, ces kuv yuav muab cov qej thiab cov dos no coj los kib li no yom. Muab kib kib li no kom nws zoo zoo rau ces kuv mam li los muab cov nqaij kib xyaw na. Kev ua qhaub poob no ces nyias kuj muaj nyias ntau ntau tus xuj, tus yuav ua li cas los kuj muaj tas, tiam sis mas kuj nyob ntawm yus nyiam noj xwb na yom. Ok, thaum tau no ces kuv yuav muab cov nqaij coj mus rau kib kib rau hauv no na. Kib cov nqaij no kom cov nqaij no nws yeej dawb, ces mam li muab cov kua txob xim coj los kib xyaw thiab no na yom. Ces nws thiaj muaj qhov tias tsw tsw qab na yom, nws tsw tsw qab na. Ces nws thiaj li ua tau cov qhaub poob los ntxim ntxim qab na yom. Tas ntawd ces thaum cov nqaij no ces kuv kuj tsis yuav kom nws yuav zoo npaum cas na yom. Ces yuav tsum tau rau cov nab mas hais no rau thiab na, nab mas hais thiab rau los dig, tiam sis mas kuv ua no ces yuav ua rau cov laus noj ces cov laus lawv tsis nyiam noj los dig na yom. Ces kuv tsis rau los dig, kuv tsuas rau nab mas hais rau xwb. Tiam sis yog hais tias yus ua rau yus noj no ces rau los dig rau nws hab nyam hauv qab na. Ok, ces muab rau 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 li no rau kom nws thawm thawm cov, kib kom cov nqaij no nws dawb vog lawm na yom, dawb vog zoo lawm no ces muab cov kua txob xim coj los tso na. Kua txob xim no ces kuv siv cov no na yom. Nws kuj muaj ob hom peb hom kua txob xim, tiam sis mas kuv siv hom no na. Hom no ces nws rau los ces nws ho tsis ntsim npaum li cov uas nws mos mos na yom, cov khoom Thaib mos mos ko mas nws ho ntsim yom. Kuv kuj tsis paub tias muaj ib txhia ntsim ib txhia tsis ntsim los yog ua li cas, tab sis mas kuv yuav tau los ua ces nws ntsim ntsim na yom, ces kuv au cov no, cov no ntsim ntsim. Ces yuav muab kib kib li no kom nws zoo na yom. Muab kib kib li no kom nws zoo ces mam li rau dej tso na, mam li rau dej tso ces mam li ua kua qhaub poob xwb. Tiam sis mas nej yuav tsum rau dej kom nws ntau ntau na yom, ces nej hau. Tiam sis mas kuv yuav rau qha rau thiab na. Vim rau qhov tias ib txhia kuv kuj tsis paub tias lawv puas siv qha, tab sis mas xab phob ntawm kuv ces kuv ua qhaub poob ces kuv yuav tau siv qha na yom. Tiag tiag mas tsis siv qha los kuj tau thiab na, tiam sis mas kuv ho nyiam na yom, kuv ho nyiam tus ntxhiab qha no rau. Ces muab kib kib txaus li no ces yuav rau dej rau na. Ok, thaum koj rau dej los ces nws yuav tau naj tas ntawm cov kua qhaub poob ntxim ntxim qab liab liab li no na. Ces yuav rau dej los kom ntau ntau na yom. Ok, qhov no ces kuv cov ko taw qaib kuv twb muab hau ces nws twb zoo na. Nws zoo ces kuv coj los muab ntxuav na yom, muab ntxuav huv huv coj mus hau xyaw cov nqaij yog kom ib pliag nws muag heev na. Tiag tiag ko taw qaib no yeej muag muag thiab, tab sis mas kuv yuav hau kom muag tshaj qhov no na. Ces yuav tsum tau muab ntxuav ib tug ib tug zuj zus thiab de tej qho uas tsis zoo mus na yom. Ko taw qaib ces yuav yus noj ces yuav tau ua zoo zoo li no na yom. Ces kuv ntxuav ib tug ib tug zuj zus yam no xwb. Ces lub sij hawm thaum uas ntxuav tag no ces kuv yuav coj mus hau na, tiam sis mas kuv tsis tau maj hau tam sim no vim rau qhov tias cov nqaij tsis tau zoo na yom. Tos tos kom cov nqaij zoo zog no ces kuv mam hau cov ko taw qaib rau na. Leej twg nyiam noj ko taw qaib los kuv ua, tab sis xab phob ntawm kuv mas ko taw qaib ces kuv nyiam thib ib loo no na. Thaum hau tau ces kuv muab coj los, thaum ntxuav ntxuav tas no ces kuv coj mus zog ib lwm ib yam no thiab. Muab nws zog ib lwm no kom huv huv tso. Ok, ces kuv mam li coj mus hau. Ok, no ces kuv yuav rau me ntsis ntsev peeb nuam thiab nab tas na yom. Leej twg nyiam nab tas muaj ntsis qab zib ces kuj rau, leej twg tsis nyiam ces kuj tsis rau na. Xab phob ntawm kuv ces kuv nyiam yom, thiab kuv yuav hau ntsuag rau thiab os. Kuv nyiam ntsuag na, ntsuag saw qhaub poob no mas kuv nyiam noj tshaj plaws li os. Qhov no ces kuv yuav rau kab thib rau na, kab thib no ces nej rau ntau yim hauv qab xwb na yom. kuj nyob ntawm ib txhia los tsis nyiam noj qab rog ces lawv kuj tsis rau, tab sis mas xab phob ntawm kuv ua qhaub poob ces kuv nyiam rau heev na. Tus xub nqeeb npua no ces kuv kuj tsis cam pees yuav rau kua kab thib ntau, tiam sis yog tias kuv ua tus kua nqeeb ntses no ces kuv yuav rau kom nyeem nyeem thiab no ntau na yom. Ces nws qab heev li na, tab sis mas nqeeb npua no ces kuv tsis rau ntau, tab sis kuv huj xwm tias ib poom tsis tshua txaus yom, ces kuv yuav rau ob poom, tab sis mas ok ntawm no ces kuv ho tsis tau thaij ntawm qhov kuv rau ob poom na. Ces siav los, thaum no ces kuv twb ua kuv cov qhaub poob siav lawm na. Ntxim qab tiag tiag lawm, puas tau thaum kuv los hau cov ko taw qaib kuv tsis nco qab thaij nej saib na. Ces kuv cov ko taw qaib ces nej saib muaj tshaj plaws li os, nti tas li no li na. Kua mas liab pluag ntxim qab tiag tiag li los peb mus saib ua ke os, naj tas ntxim qab tiag tiag. Leej twg xav noj ces kuj coj mus ua tau na. Thaum kuv hlais zaub thiab hlais taum ces kuv ho tsis tau thaij nej saib thiab vim rau qhov tias kuv cov nyab lawv tuaj peb leeg thiab ces kuv tsis nco qab lawm na. Ces muaj zaub muaj taum muaj